Inilah detik-detik seorang teknisi hampir pindah alam. Lihatlah bagaimana dahsyatnya ledakan mesin tersebut. Dan ada kejadian yang sangat di luar nalar. Orang yang sedang di dekat lokasi kejadian sedang memperbaiki mesin tersebut. Tiba-tiba terjadi ledakan, dua orang itu terpental dan sempat pingsan. Namun hal tak terduga terjadi, orang tersebut masih hidup dan masih bisa berdiri. Sungguh di luar nalar manusia.